Cuando desgraciado ves que según agarran el cactus, ¿no? Y lo agarran así que tenía que agarrarlo y el otro pendejo no lo agarra. Y ese güey lo agarra así y lo tiene bien espinado en la mano. Qué mamada está. Sí, No mames, pues, está tiene bien que pinche adulterado. No, no es de Drones. Se parece a Days de Drones. Ah, Y en la pone así en la puta. Ay. Ah, sí, eres tragado, hombre. Sí. Ahora te lo confundillo tú, Aldo. Aquí en el hoyo, pendejo. ¿Cuál hoyo? En el hoyo, no en el petate, pendejo. sí. Pendejo, desde aquí, puta imbécil. Échale más. ¿Para qué, güey? Más leña, más lo que sea. Por favor, usted no está para saberlo. Ya me cansé. Pendejo. Mira lo imbécil. Y ahora que sigue. Se va a ir cuando sí. Luego. Vamos. Chinga, con tu cámara.